السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا la lecture évaluation la page 169. غادي نشوفوا الصفحة 169. عندكم فيها ان تكست غادي نشرحوا لو تكست، غادي نقراوه من بعد غادي نشرحوه بالعربية. par la suite غادي نجاوبوا على الأسئلة ديال compréhension de l'écrit. alors العنوان هو Les skieurs sont de retour. Les skieurs sont de retour. Les skieurs هما الناس اللي كيلعبوا السكي، الناس اللي كيديروا التزلج على الجليد. alors la nature est si belle. la nature هي الطبيعة، يعني الطبيعة زوينة بزاف، شي حاجة كي بيل، شي حاجة اللي زوينة. à perte de vue il y a des montagnes avec leurs blonds manteaux et leur air si pur. alors à perte de vue اشنو هي alors à perte de vue؟ à perte de vue هي واحد العبارة اللي كتقال مثلا فاش كتمشيو للبحر وكتسرحوا عينيكم كيبان لكم البحر حتى الحد ديالو سي بون، ولا كتمشي مثلا لشي جبل وكتبان لك المدينه من الفوق كامله، هذيك هي اللي كتسمى à perte de vue. c'est-à-dire كتشوف aussi loin، كتشوف شي حتى البعد، شي حاجه بعيده. alors il y a des montagnes avec leurs blancs manteaux. alors les montagnes هما الجبال. alors فهاديك ملي سرحوا عينيهم شنو بان ليهم؟ بانوا ليهم الجبال avec leurs blancs manteaux. alors blanc manteau، المونطو كنعرفوه هو داك اللي كنلبسو ملي كتكون الشتا كطيح ولا البرد، ولكن هنا شنو كنعنيو بلون مونطو؟ كنعنيو بهم بان الجبال من الفوق عامره بالثلج. et leur air si pur. alors air هو الهواء النقي. notre classe de CM1 et CM2 de Val de Vesle est partie 12 jours en classe de neige en janvier 2018. alors notre classe، la classe هي القسم، يعني القسم ديال CM1 و CM2. CM1 هو الرابع ابتدائي ديالنا حنا، و CM2 هو الخامس ابتدائي. de Val de Vesle. alors Val de Vesle هي واحد المنطقة كاينة في فرنسا. et partie alors هاد لي كلاس مشاو 12 يوم 12 jours en classe de neige. alors كتسمى عندهم لا كلاس دو نيج فاش كتكون كطيح الشتا كيديروا اون سورتي، فوالا كتسمى كلاس دو نيج. امتى مشاو في جونفي 2018، مشاو في يناير 2018 dans un beau chalet nommé neige et plein air. alors فين جلسوا في واحد لو شالي شنو سميتو؟ نومي. اشنا هي نومي عندنا فيها النو يعني الاسم، ها هي نومي نو يعني السميه ديال داك لو شالي سميتو نيج اي بلان اير. situé à Lamoura dans le Jura. situé يعني البلاصه فين كاين سميتها لامورا dans le Jura. alors جورا هنا كتبوا لكم واحد يعني غادي يشرحوها لكم في لو تكست. alors شنو عطاونا الشرح ديالها؟ قال لكم Jura ensemble de montagnes et plateaux en France. c'est bon. à notre arrivée يعني في الوصول ديالنا فاش وصلوا il y avait beaucoup de neige et nous étions heureux. يعني في الوصول l'arrivée هي الوصول il y avait beaucoup كان بزاف ديال الثلج كيطيح. il y avait beaucoup de neige كان بزاف ديال الثلج et nous étions heureux وكنا فرحانين. heureux هي شي واحد فاش يكون فرحان. ولكن comme il faisait nuit alors وصلوا في الليل. comme il faisait nuit il a fallu attendre avec une grande impatience le lendemain matin. il a fallu شنو il a fallu c'est le verbe falloir يعني خصنا كان بزز منهم attendre يتسنى. il a fallu attendre كان خصهم يتسناو avec une grande impatience. شنو هي impatience؟ كنقولوا شي واحد كي patient، شي واحد اللي كيكون كيتسنى يعني كيقدر يصبر ولا يتسنى. avec une grande impatience هنا زعما ما قدروش يتسناو، ما قدروش يصبروا. le lendemain matin الغد ليه الصباح. la première semaine يعني السيمانه الاولى هنا كان غادي نشوفوا بلي غادي يدوزو جوج ديال السيمانات. alors la première semaine الاسبوع الاول nous allions faire du ski de fond tous les matins.
alors السيمانه الاولى اش كانوا كيديروا nous allions c'est le verbe aller كنا كنمشيو نديروا nous allions faire du ski de fond tous les matins c'est bon alors كل صباحات كانوا كيمشيو يلعبوا ski de fond يعني السيمانه الاولى ils ont pratiqué du ski de fond d'abord nous allions pratiquer du ski alpin شنو هو ski alpin ski sur les hautes montagnes يعني السكي اللي كيلعبوه في الجبال العاليين بزاف. Nous sommes montés sur les pistes vertes et bleues où nous avons joué au jeu de quilles. Alors مشاو طلعوا فوق les pistes خضرين وزرقين فين لعبوا les jeux de quilles. Alors اعطاكم واحد المعلومه على هذا لو جو هذا قال لكم quand une personne tombe les 8 autres tombent aussi يعني مني واحد اللاعب كيطيح 8 ديال اللعابه الاخرين حتى هما تيطيحوا. Des fenêtres de notre chalet يعني من النافذه ولا من الشرجم ديال داك الشالي اللي كانوا جالسين فيه nous voyons ces grandes montagnes couvertes de forêts enneigées يعني من الشرجم شنو كانوا كيشوفوا nous voyons كانوا كيشوفوا ces grandes montagnes دوك الجبال الكبار couvertes هي مغطين بالثلوج ou bien couvertes de forêts enneigées هذوك les montagnes مغطين pardon des forêts la forêt هي الغابة يعني بغابات عامرين بالثلج. Nous avons fait des visites remarquables chez le potier, les tourneurs sur bois et sur corne. Alors, nous avons fait des visites, هي درنا زيارات. Une visite, rendre visite, هي كنزور. Nous avons fait des visites remarquables chez le potier. Alors, le potier, شكون هو le potier؟ هو ديك c'est la personne ولا الشخص اللي كيكون كيخدم بالطين يعني مثلا احنا عندنا الطاجين ديالنا مخدوم بالطين السيد اللي كيخدم هذاك الطاجين كيتسمى لو بوتي او بيان داك الكاس ديال الطين اللي كنشربوا فيه السيد اللي كيصاوبو سميتو لو بوتي. لي تورنور سور بوا لي تورنور سور بوا هما دوك الناس اللي كيخدموا ولا اللي كينقشوا على الخشب يعني سور لو بوا سور كورن. الوغ ولا الناس اللي كيخدموا على لي كورن هما القرون مثلا الحاوي كيكونوا عنده القرون كياخذوا هما القرون وكيخدموا عليهم سواء كينحتوه سواء كيزوقوه. لا فروماجري الوغ فروماجري هنا عندنا فروماج يعني البلاصه اللي كيتصاوب فيها لو فروماج. Nous avions classe tous les soirs pour mieux connaître les montagnes. Nous avions كان كيكون عندنا لا كلاس يعني كانوا تيقراو tous les soirs في العشيات ou bien في الليل pour mieux connaître les montagnes باش كياخذوا معلومات اكثر على les montagnes. Le cycle de l'eau est faire les comptes de notre argent de poche, soustraire plus qu'additionner. Alors c'est bon. Pendant les veillées, alors les veillées هي في الوقيته اللي كتكون ما بين الغروب ديال الشمس والوقيته فاش كيتعشاو فيها هما ماشي العشاء ديالنا حنا. Nous faisions des jeux et chantions des chansons. Alors كانوا كيديروا العاب يعني كانوا كيلعبوا كانوا كيغنيو. Que le Jura est beau. Alors le Jura قلنا هي واحد البلاصه كاينه في لا فرانس. Que le Jura est beau. Nous avons passé un agréable séjour et beaucoup appris. Alors دوزنا واحد nous avons passé un agréable séjour دوزنا واحد العطله اللي زوينه وتعلمنا منها بزاف. On a appris à prendre والتعلم. C'est pour tout cela que nous remercions la mairie de Val-de-Vesle et nos parents. على هاد الشيء هذا nous remercions كنشكروا la mairie de Val-de-Vesle. كيشكروا alors كنقولوا لو مير ديال شي بلاصه هو بحال هو اللي كيكون الرئيس ديال البلديه كتسمى لو مير. الوغ قلنا كل بلاصه اللي هما منها المنطقه ديالهم يعني لو مير ولا اللي مسؤول عليها كيشكروه وكيشكروا والديهم également اللي سمحوا لهم باش يمشيو. Voilà le texte مكتوب le texte il est écrit par des élèves de CM1 et CM2 يعني هذا le texte هذا كاتب. Voilà دابا غادي ندوزو لي كيسيون ديال الكومبريهنسيون دو ليكري غادي نجاوبو على الاسئله. السؤال الاول la classe de neige a-t-elle eu lieu en janvier 2018 ou en février 2005 يعني la classe de neige امتى كانت واش في 2018 ولا في 2005. الوغ النص راه باينه فيه غتقلبوا على الرقم وغتبان لكم 2018 c'est bon. Alors elle a eu lieu en janvier 2018
ou bien la classe de neige a eu lieu en janvier 2018. السؤال الثاني. Combien de jours les classes de CM1 et CM2 ont-elles passé à la neige؟ يعني combien هي شحال كم المدة الزمنية. combien de jours شحال من نهار les classes الأقسام ديال الرابع وديال الخامس ont-elles passé à la neige. شحال المدة الزمنية اللي دوزوها في الثلج. Alors elles ont passé 12 jours dans un beau chalet dans le Jura. تقدروا تقولوا elles ont passé 12 jours صحيحة. sinon إلا زدتو dans un beau chalet dans le Jura حتى هي صحيحة. Troisième question. Qui a écrit ce texte؟ شكون اللي كتب هاد النص؟ Alors la réponse غالبا ما كتكون في التحت. الكاتب كيعطيو لكم ديما التحت. Alors il est écrit par les élèves de CM1 et de CM2. راه مكتوب عندكم التحت في la source texte écrit par les élèves de CM1 et CM2. Quatrième question. السؤال الرابع. Quel est le type de ce texte? Justifie ta réponse. Le type ديال هذا التكست شنو؟ Alors c'est un texte narratif. واحد لو تكست اللي كيعاودوا لينا فيه يعني كيحكيو لينا. علاش عللوا الجواب ديالكم؟ حيت لي زيليف ou bien l'auteur هنايا شنو كيدير؟ il raconte كيعاود لينا على des souvenirs de classe de neige. السؤال الخامس cinquième question. عطاوكم indique si les phrases sont vraies ou fausses. يعني عطاوكم جمل وقدامهم غادي تكتبوا صحيح ولا خطأ. يعني المعلومة اللي عطاوكم صحيحة ولا غلطة. Alors A. Les enfants ont pratiqué du ski de fond la deuxième semaine. Alors هنا السؤال المعلومة اللي عطاوكم جملة غلط. قلنا que la deuxième nous allions pratiquer du ski alpin. C'est bon? Alors faux. B. Le nom du chalet est neige et plein air. Alors واش صحيح ولا غلط؟ Voilà, c'est vrai. C. Tous les enfants étaient fatigués et déçus. يعني كاع الأطفال étaient fatigués et déçus. Voilà, c'est faux. بالعكس, ils étaient pas fatigués, qu'ils en pleine forme. D. La nature était belle et l'air pur. Voilà, vrai. La nature, قال لكم que voilà, et leur air est si pur. صحيح. Les enfants regardaient la télévision pendant les veillées. واش les enfants كانوا كيتفرجوا في التلفازة؟ فو ما كاينش هاد المعلومة. F. عطاوكم ils remercient la mairie et leurs parents. Voilà, c'est vrai. كانوا في الاخر ils ont remercié la mairie et leurs parents. شكروهم. سؤال 16. Pourquoi les enfants avaient-ils classe tous les soirs? Alors علاش les enfants علاش التلاميذ ولا الأطفال كانت كتكون عندهم la classe tous les soirs? Alors les enfants avaient classe tous les soirs pour mieux connaître les montagnes. راه عندكم هذه في النص. هي nous avions classe tous les soirs. حاولوا تقلبوا من يعطيكم الأسئلة حاولوا تقلبوا على الكلمة اللي كاينة في السؤال وقلبوا عليها في النص. Alors les enfants avaient classe tous les soirs pour mieux connaître les montagnes, le cycle de l'eau et faire le compte de leur argent de poche. Voilà. Comme ça غادي نكونوا قرينا النص وشرحناه بالعربية وجاوبنا على الأسئلة. كم ça وصلنا لافان ديال لا فيديو ديالنا. J'espère bien تكونوا استفدتوا.